Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav tae taq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav tae taq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav tae taq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, mirkhanq doeni aqcawq-euq mirkhanq-anr lafjeuq shar-awr jawrluf-eu gaq-euq Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr, muiq-eu jaq-eu dawqkawq, Miqyaer-euq dawqkawq jamaeq naeq ma. Yawqnan navluf jawrmuiq jaqmuiq-awr, zir bawbaw-aer daefnya jawrnya-eu Miqyaer mirkhanq mqtav mirkhanq-anr lef-eu garma gardawr ngar maeqnaeq nya. Garma teukanr-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur mae. Yeqsur-aq, mqtav mirkhanq-anr le-eu garma gardawr kanr pyeuf-eu mae de. mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv lef nya-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawsanr tiq sanr-iq maqjawr-a. Mirtsaq heu khoertav tsawrhaq jawrganq yawsanr ghawqmya jeq-eu yawsanr jawrganq khawf, mq khoertav sheuqdav le nya-eu yawsanr maqngeur-a. Mq khoertav sheuqdav le nya-eu yawsanr ghaq-aq, mqmir bae-euq bawrtsanq sanqlanq hawr-eu khardaef kharjawr kharjav-eu jircuq ni-anr bae-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur mae. Yeqsur taef-aer mq khoertav nuisar ya-eu mirkhanq-anr sheuqghae nya-eu mae. Mirtsaq khoertav yawsanr deuq naef deuq jawrganq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr nuisar bi of nya-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-anr lavcawv-awr garma sheuqbanq-eu yawsanr taef mae. Teumirnae, yawsanr teudeuq-anr taqjan. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Nawq-anr ghawqshaq gaqnya-awr, nawq-euq zir-anr khawpir naeqlaf nya-eu ghaq, nawq-anr jawrsar biya nuisar bi of naeqlaf nya-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur taef mae de. Teumirnae, noeqmawr lar-awr, noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr pov-awr janlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-aq, nawr yawmuiq jeq yayaeq ni yawmuiq jeq shaeq-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui aqcawq-anr cawba ngae, yawqhar yawqha-anr cawba-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 7 hawr-eu 8 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf taqnoeq laeq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmyawf dzeur nya-a. Yawqha nae khar saeq-eu jeq yawqha yayaeq mae. Yawjeq majeq aerngae, nawr khawqcaef ka nar, khawqcaef yayaeq. Nawr khawqnyawq ka nar, khawqnyawq yayaeq mae. Teugar durni, nymq-mr nawr yawdaef daefluf-eu heu lafkhoer, aqjox-aer daefluf te. Yawhaiq jeq mrmr-aer daefluf te laq. Maqngeur nar, yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr jeq mrmr-aer, aqcawq-anr cawba cawba-aer daefluf te laq. Heugar narhaq sher. Shiqshaq jir nuikhanr-anr taf-eu siqyoeq shaeq nar, shir-eu jeq yayaeq mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu siqyoeq shaeq nar, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yayaeq mae. Teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawhaiq jeq mrmr-aer daeflaf-eu khawf, ngar yawhaiq jeq maqmr-aq. Yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr jeq mrmr-aer daeflaf-eu ma laer, Miqyaer-anr maqpyaer ler nya. Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf dzeur nya-a. Mirtsaq heu khoertav iqnan armyav ghaq daefle-awr, iqnan armyav ghaq shir-eu, iqnan aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq armyav ghaq jawr-eu, maqjan-eu tsawrhaq armyav ghaq jawr-eu dawqtawvluf, Miqyaer siqjir mawrjir luf mae. Teumirnae, yawmuiq jeq shaeq-awr, yawmuiq jeq yayaeq ni aqjox-aer janr nmr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Bif-eu tiqjeq, yur-eu tiqjeq hawr-eu, nuima taq-eu tiqjeq, smr jeq jav mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 30, 35, tanrjoe lof-aer dur-awr, yalar gar taef-aer sharnoeq-awr, yalar-eu jeq aqcawq-anr maqbif-a. Pyawq geuf yur geuf ni taef-aer pyawq-eu mae. Aqsur ghaq-anr, aqgeu ghaq-anr, aqjox-aer aqjeq yur geuf paq nga laer taef-aer pyawq-awr, haw-awr sanr-anr ler-eu mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 30 lafkhoer Yeqsur heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae dovlef-awr, Yeqliqkor meuq-anr ir-eu garpaer tanrjoe tanqpuq-awr, aqyawf khar anr-eu jeq dawqtawvluf bi yur jir-awr, shirtaw taeq ni diq myav-awr bi ga ya-awr, caev dzeur-eu mae laer maeqnaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr oe-eu taefmae. Ngar-aq, nawmaf daef-eu saflar yanya ni oe-euq ma. Daef-eu saflar khoer-anr nawmaf tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, jeqgaf gaf-eu tsawrhaq lof-aer jirjeuq yalar gar taef-aer sharnoeq-awr, maqya-eu gar-aq, maqya-euq mirnae maqbif-a. Nawr ngaq-anr kharbif-eu myavni taef-aer, Ngar khawf nawq-anr bif ma laer aer-eu mae. Pirma hawr-eu Leqbir lof-aer dur-eu mae. Maqmr-aer maqghae nya-eu taef-aer buq maqbuq ni taef-aer mr-eu mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 31, 32 lafkhoer aer-eu, khoerngae nan tanrjoe nae dae-euq khoerghaq gaq-eu garma-anr pirma tiq ghaq khawf par oe-awr, khoerghaq gar gar yamawr ngae, ngaeq maqghae naeqni garjawr dae ghae-awr irdzeur ghae-euq mae. Pirma khoerghaq irdzeur ngae, tiqkhaeq nar, Leqbir tsawrhaq tiq ghaq khawf par oe-awr, Leqbir tsawrhaq teughaq khawf tanrjoe nae dae myaq-awr gaq-eu ghaq-anr yamawr ngae, ngaeq maqghae naeqni pirma ghaq lof-aer garjawr dae ghae-awr irdzeur ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqlanq ghawqdar khardzaq-eu tsawrhaq siqyoeq saeq-awr, yayaeq yayur dzaq gar noeqtmq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 33 hawr-eu 35 lafkhoer aer-eu, tanrjoe nae dae myaf-awr gaq-eu ghaq-anr pirma khawf maqcawba naeq, Leqbir tsawrhaq khoerghaq khawf maqcawba naeqni, ghawqshaq maqgaq naeqni irdzeur ghae-eu mae. Aerkhawf, nuima muiq-eu Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq par oe puq-awr, ghawqshaq hawgaq-awr cawba naeq-eu mae. Tanrjoe nae diqleuq diqkhaw naeq-eu marnar markhaeq-anr aqgaf jav-ir khawr-eu cir laeq naeq-awr, saqpar nae kaftawf-awr, aqyawf-euq manqtanqlav-anr bijiq-awr, daqyan nymr-anr sheuqghae-awr bosav naeq-awr, yawqnan yawq aqyawf daqyan nymr sanr ghaq-anr pyur nyiq byav bifnaeq-awr, heu taef-aer maqloq nar, ngar ghoflar ngae parbif ma. Ngar ir-eu garma maqli-aq siq laer aer-awr dov-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, aqcawq-euq daefzir gharduq siqyoeq saeq-eu aqjox-aer ghae-eu nga. Narhaq sher, tsawrhaq-euq yawpoeq-anr noeqmawr-awr noeqmuiq-eu mae. Nymq-mr pyeufluf-eu lof-aer khageuf-awr, bipoeq dzaeqlarni lavpoeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, siqyoeq saeq-awr yaeqdzaq-eu garkawv yawmuiq-aer siqnya-eu mae. Muiq-eu jeq saeq nar muiq-eu jeq, doer-eu jeq saeq nar doer-eu jeq yayaeq mae. Teumirnae, yawmuiq jeq ghawqmyani saeq nar ghawqmyani yayaeq-eu siqnya-awr, aqcawq-euq daefzir-anr siqyoeq saeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr cawba gar Miqyaer nuima tsaq mae laer siqnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr tiq ghaq tirghaq heulof-aer janr, heulof-aer cawba laer aer-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 11, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aertaq-euq dawq khoerdawq-anr, nawmaf yawbae ngae nae yagaq-euq mae. Ngar yawr gaq-euq cawqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq kar-eu. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq mae. Ghoernya gaqnya-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer zaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr siqnya mae laer aer-eu mae. Iqbax murjur jur-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq-iq nuima maqya ghanr ni, iqnan laer aernya-eu aryamq heu-euq lafkhoer, nawmaf yawqnan navluf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Khoer uqtaf, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu nuima anr-awr, yawmuiq jeq mrni aqcawq-anr sharnoeq-awr ghaq bif-awq. Tsawrhaq tiqpav na deuq guiqlanq maqpar sarler-eu mae. Teulof-aer taqjanr. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar-eu ngar laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae nymq-mr nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr huiqlar manrlarni janrluf-eu lof-aer, maeqhu paw khawf janrghae-awq. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer bibaw biya le-awq. Yasiq tsawrganr tiqbyan anr-eu lafkhoer jaceuq-eu dawq jaceuq jaceuq-aer car-eu hawr-eu, saflar paw-anr tafler-eu dawqdeuq-anr ghoeghoe-aer, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq. Nawmaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq shar-awq. Ngaeq-awq tmr-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoeghoe-aer Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awr, tiq ghaq tirghaq yawkaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr nawmaf-euq iqbax-anr tsiqshawr naeqlaf-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf buq-ir-eu tsawrhaq yapyeuf ni Miqyaer nawmaf-anr kur-eu mae. Aerkhawf, buq-ir-eu khoer-anr shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov gharduq taqymq. Ghoer-eu gaq-euq lafkhoer tiq ghaq-euq zaqkhav tiq ghaq geuf-awq. Nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu biftaq-euq dawq khoerdawq lafkhoer, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf byanlar-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq yawkaq gaq-awq. Yawqhar yawqha taqtaq huiq. Aqcawq-anr taqhuiq-awq. Ghaqbyaev maqbyaev ni laejae duidui-awq. Nuima keuv-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq gar yawkhav-aer mr-awq. Noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer, uir-eu tsawrhaq naeq-aer caw uir-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler-eu nuima anr-awq. Huiqmawf manrmawf-eu nuima taq-anr. Myavpyawq narmaer maqjav-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-awq. Ngar yasiq tsawrganr anr ma laer yawqhar yawqha taqnoeq. Aqcawq yawhaiq jeq janrlar khawf, aqcawq-anr yawhaiq jeq taqjanr khof nae. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi yawtsaq yawdawr taef-aer mrma laer noeqtsov taq-awr mr-awq. Kali nawmaf-anr khageuf-eu lof-aer, nawmaf tiq ghaq tirghaq khageuf-awq. Khageuf nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq saeq nar, yayaeq ni aqdui aqjox-aer yajanr, aqjox-aer yamr ta. Heulof-aer janr-awq. Aqcawq-anr dawqpaeq taq-awq. Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 14 hawr-eu 16 lafkhoer aer-eu, myavnav-eu jeq, aqcawq-anr nuima nar-eu jeq hawr-eu, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq nawmaf-euq nuima lafkhoer anr nar, yasiq tsawrganr anrma laer khanqsaer jaev-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr taqmr banq. Khoerlof-aer ghae-eu yasiq tsawrganr-aq, mq-anr nae dovle-euq jeq maqngeur-a. Khoer-aq, mirtsaq heu-anr taf-eu yasiq tsawrganr jeq pyeuf-awr, guiqlanq saflar-anr taf-eu jeq maqngeur-aer, naef-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mae. Myavnav-eu jeq hawr-eu, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq, kharjav gar maqtsaq maqjoer ler-eu jeq hawr-eu, yawhaiq ghawqmya jeq jav-eu mae. Aerkhawf, mq-anr nae dovle-euq yasiq tsawrganr garkawv aernar, tiqjeq-aq, muiq-eu shawr-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsaqler joerler-eu nuinanq nuiyu anr-eu byacaevni cawq cawqtaf-eu heudeuq mae. Smr jeq tiqjeq, ghawqshaq gaq-eu nuima tiqbyan ni anr-awr, yawmuiq jeq mrdov shardov laf-euq mae. Myavpyawq huiqnyir maqtser-eu uqtaf, nuima lafghof maqbaw-a. Tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq deuq nae tsaqler joerler-eu siqyoeq saeq-eu gar, yawtsaq yawdawr jeq yayaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq saeq-eu nar, yayaeq ni aqjox-aer yamr ta laer aer-eu nyiq jeq tiqjeq, yalar gar taef-aer maqshar noeq ni siqyoeq yasaeq gar noeqtsov taq-awq. Jaceuq-eu sanqbof 126 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, myavbir shivshiv-aer caer siqyoeq pi-awr dov-ir-eu deuq, laqkhaq caer-eu cardawq carcar-aer caer pi-awr ghoflar taef-a laer aer-eu mae. Siqyoeq saeq ngae, laqkhaq caer-eu maqbyan khawf, siqyoeq yale ngae nan laqkhaq ya caer-eu mae. Smr jeq tiqjeq aer-eu, mirtsaq mirmuiq lof-aer ghae-eu tsawrhaq povmawr-awq. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 1, 30 lafkhoer aer-eu, Yeqsur nymr-anr nae dov-ir-awr, lanqlanq jeq nuiq-ir ngae, tsawrhaq armaf mafma deuq aqyawf jawrgar uiqle-euq mirnae, lanq-anr nuir-ir-awr, tsawrhaq armaf deuq lanqlanq jeq yawfluf gar heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Siqyoeq saeq-eu tiq ghaq siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqdeuq garma khoertav ga-ir ngae, arjir gale-awr ghovdzaq jir-euq mae. Tiqdeuq-aq, Mirtsaq baq-eu khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq mirnae, arjiv jivlar-euq khawf, duqcir maqtoeq-iq nya-aer, uqtsar khavlar ngae, nyoeq-ir kov-ir-euq mae. Siqyoeq tiqdeuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-awr, aqgan bawduv maerlar-awr, siqyoeq khoer-anr uvtaeq taq-euq mirnae, maqhuiqlar nya-aer arsiq maqsiq le nya. Siqyoeq tiqdeuq-aq, mirtsaq tur-eu mirmuiq-anr ga-ir-awr daeflar ngae, duqcir toeqnaq-ir-awr, arsiq ghawqmyani siqle-eu mae laer Yeqsur maeqnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq aer-eu, siqyoeq bisaef mawf nar, siqyoeq saef-awq. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, sarkir kamq-eu tsawrhaq ghawqmyani-euq maeqshi, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq nawr yagaq-eu mae. Sarjax yif-awr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq deuq-anr dawq khoerdeuq anaeq-awq. Yeqsur Kali-euq gharduq yawmuiq-eu yaergeuf-eu lof-aer, nawr ngaq naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awq. Yaergeuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq aqyuif ghaq-euq nuikhanr tiqshir mrmawf-eu mirnae, yawqha-euq gardeuq yawqha-anr maqbi banq ni byaerdzae-awr, yawqha-euq aqyuif ghaq nuikhanr shir-eu lof-aer mr-eu mae laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq saef-eu garkawv ngaq jeq tiqjeq aer-eu, siqyoeq saef-eu-aq, yayaeq gar noeqtmq-awr aryamq-anr dawq-eu mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 6, myawqyar mrdzaq-eu tsawrhaq deuq-aq, arsiq arluv yadzaq baebae-eu mae laer aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, siqyoeq saef-eu tsawrhaq arcuiv taef-aer saeqtaq nar, arcuiv taef-aer yayaeq jaq mae. Aerkhawf, ghawqmyani saeqtaq nar, ghawqmyani yayaeq khof jaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq saef-eu garkawv nymq-mr aer dzeur-euq lof-aer noeqtaq ma lor. Aqjox-aer nga, Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, mrsaq jaqsar, mrsar jaqsaq laer aer-eu mae. Mr-eu shar-eu laejae-eu tsawrhaq mr ngae shaqdui dui mae. Tiqpov nav, myavbir dovdov-aer ya laejae mae. Tiqpov nav, khawqjaq maqkuir, uirdawr maqtmq, yufkhawf maqyuf khavler ni ya laejae mae. Aerkhawf, yaeq khof jaq-eu aryamq keuvlar ngae, shaq-eu yanq-eu jeq yadaq-eu jeq ngaejir yaf-awr, laqkhaq caertavni pi-awr irkanr ya ghofle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq-anr tafler-eu jeq mae. Mirtsaq khoertav jawr ngae, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu heu siqyoeq saef-eu lof-aer dur-eu mae. Nawr maeq-eu aryamq heu lafkhoer, laqkhaq caer-eu jeq taef-aer maqjav-a. Aqcawq ja bu ja doer gar yadaq, khaeq gar khav gar yadaq gar aermawf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 126 yawnyir 6 tiqpov paq-aer ma. Myavbir shiv shiv-aer caer siqyoeq pi-awr dov-ir-euq deuq, laqkhaq caertavni cardawq carcar-aer pi-awr ghoflar taef-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, nuima tsaqdzanr ardov nawr ghawqshaq luf mae. Miqyaer-euq garnar, shaqzanq dzae-anr yapuf mae. Aerkhawf, nuima tsawrjawr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ngaq yur-awr mr yawq. Miqyaer-euq garnar, saqdaq murdzaq-anr yakaq mae. Aerkhawf, nuima tsawrjawr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shaq ngaq yur-awr mr yawq. Arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqdaev dzae Miqyaer-anr maqsiq-a. Aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr dawqshaq luf mae. Arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqdaev dzae Miqyaer-anr maqsiq-a. Aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr dawqshaq luf mae. Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq tae, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq tae ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Mrlaer taef-a, mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzanq zaqlof-aer zale.